Sí, sí, ta kòrda bèrdat. Yes, anto di mes ku tur esei atrobe, yes, nos a kòrda nos versíkulo prinsipal, ta dis menshoné ku nos a kuminsá hinter e kaminata aki, kual nos a wak den 1 Timoteo 4 versíkulo 1. 1 Timoteo 4 versíkulo 1, kual ta bisa nos, Ma e Spiritu ta bisa klaramente ku den e último tempunan algun lo kai for di fe dor di paga atenshon na spiritunan engañoso i doktrinanan di demoñonan. Anto, atrobe ora nos a kibra e versíkulo aki, nos a wak den kòrtiku, mi no ta bai na bisa pasa hopi tempu dor di dje, pero dis pa nos por na bisa refresh den kòrtiku. Cual nos a bay analisa kico ta e ultimo tempo, kico ta cay for di fe, kico ta spiritunan engañoso, doctrinanan di demoño. Nos a corda nos a wak e timeline, dispone rapidamente, cual nos a mira den e timeline ta netamente na diesshete 98, cual nos a wak cu bo ta haña e ultimo tempo of end, end of time a cuminsa. Cual netamente djei bai dilanti atrobe bo ta mira cu 1 Timoteo 4, si bo bai analis'é den contexto historico, bo ta bai mira for di e tempo ei bin dilanti, bo ta haña hopi spiritu engañoso a bin dilanti, doctrinanan di demoño. Anto, hopi bia nos no ta para ketu, cual nos no a mencion'é, pero si nos conect'é cu Amos 3 versiculo 7, cual e ta bisa nos cu Dios ta revelá su conseho secreto na su sirbidó e profetanan, cual ta nificá conseho, ta sinónimo na palabra, cual ta hiba na doctrina, creencianan, bo ta mira cu mesun cos e contrapartido ta usa, cual den e caso aki ta Satanas. Cual su doctrinanan, kico e ta bai haci? E ta bai revelá nan, e ta bai manifestá nan. Anto bo ta mira yori, nan a bisa dos comandante trahando di e mesun forma. Cual bo ta mira Pablo hañando visionnan, soñonan, pero tambe bo ta mira netamente bo ta tin e mago cual tambe tabata haña soño cu visionnan. Kmen, trobe tur dos for di fuente diferente. Pero pa e hende di pafó, tur dos tabata parse genuino. Anto esei nan bisa ta hasi e e parti aki mas peligroso, anto mas aun segun tempu ta yegando n'e fin. Ok? Anto di mes nos a wak e parti, Dios su propósito, anto nos a hasi e pregunta di kiko Dios ke salba nos, ke men nos tur keda konsekuent segun nos ta analisando. Ke nos tin keda kòrda Dios su meta ta pa salba. Ken cual ta nifica tur vision, tur soño, tur bos, su meta final ta pa salba. Enton tur e puntonan aki nos tin cu pone riba papel. Enton di mes di kico Dios ke salba nos, nos a studia hunto den cortico cual ta for di pica, cual ta for di e enemistad cu nos tin den nos mente, cual ta e pensamentonan malo. Ok, nos ta bay core un tiki den dje. Si tin un punto toch cu bo a mira cu bo ke haci un pregunta riba dje, bo por para nos. Of bo por risa bo man, anto seguramente nos lo duna bo chèns. Pero dis pa nos por kana yega na nos tempu presente. Sí, anto nos a wak di mes kua ta e konosementu aki, nos a kohe den e konteksto, nan e bisa ku Dios ke hiba nos pa apartá nos for di maldat. Ke men, konosementu, dikon nos ta pone tur e puntonan aki? Atrobe, sin ku bo para ketu bo tin dus e palabra un ratu diferente Atake, guera, mirando nos studiando guera, asta den Palabra di Dios, cual ene ta mira conocemento ta nifica den e contexto literal cu mi tin cu conoce mas di Dios. Ken si X persona no tin e conocemento aki, netamente e persona ta bay perdi, lo cual bo ta haña e ora di guera, A nos bisa den doctrina importante, no importante, esencial, no esencial, anto tur esey ta lanta asina. Si, bo ta kere bisa algo? Si, no, mi bisa tambe. Natural un feliz atardi, feliz anochi tambe pa cada nos rumannan tambe. Mi bisa tambe un un di e ehempelnan ku nos por mira awor aki tambe ta, òf nan bisa e tin basta tempu kaba pero e ta bai bin, bai bin, kual bo ta haña por ehèmpel mi ta usa ratu e guera pa nòmber, ke men den e konteksto ku ta wak ta nos mester sa e nòmber korekto òf e pronunsiashon korekto, e nòmber hebreo korekto di Hesus. Pa e ora ei nos por haña viktoria, pa e ora ei berdaderamente nos ta ankrá na Kristu. Pues tur esaki nan a troba bai wak ora ku komo kristiano òf komo kreyentenan òf komo hendenan ku ta deseá di sigui e Palabra di Dios, si bo kita for di e enfoke ku Dios su enfoke ta, bo ta haña bo ta bai kai i drenta den diferente hanchi. Bo sa manera òf nan e wak ku ami ku e na Kòrsou rato, so na Hulanda tambe bo tin hanchi, pero na Kòrsou bo tin èf manera yen hanchi, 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 anto bo ta brua den e hanchinan ei. Bo ta drenta un hanchi. Bo ta pèrdè orientashon tambe. Bo ta pèrdè orientashon, bo no sa mas unda bo tin ku bai. Anto ta p'esei ta importante pa nos por keda, anto nan mester sa kinan ta basesnan ku kada un di nos mester tin ke. Bo mester keda kòrda ki ta propósito di Dios. Kòrda bon, si Dios ta ke pa nos djis por pronunsiá su nòmber korektamente, ta nifiká era ei Adam ku Eva su piká a drenta dor ku nan no por a pronunsiá e nòmber korekto. Of nan, dor ku nan no tabata sa e nòmber korekto, pero siendo ku no ta asina, ke nos ta mira klaramente ku Dios su plan ta pa yuda hende yega na forma karakter konforme e Yu, òf den e kaso konforme Kristu Hesus. Anto den e kuadro ei ku e pensamentu aki nos tin ku bai ta analisando Delaster un kos, Dios ta kria tur nos ta bay ku algun ehempel di soño, bo a yuende of vision, tin bisa no, Dios ta mustrele ku e kets ta kets oraño e mester tin. Mi ke men ki proposito, pa otro bes ta hende tin ku puntra, ki proposito tin pa Dios mustra esun den kets oraño, esun awe, Dios a mustra ke e hende ey no a baña awe, of e hende ey a lubida of e tin un pechi kora na kas, Kiko si ta yuda pa ku e hende por ta bibando konforme e Palabra di Dios? Pasobra sea ke kèts ta kòrá, oraño, whatever ke ta, si bo bida no ta reflehá karakter di Cristo, ta un problema. Pasobra únikamente ta esnan ku nan bida ta reflehá e gloria di Cristo, esnan ku risibí e hustisia di Cristo, ta nan lo risibí e seyo di Dios. Ta p'esei ora bo lesa, importante, bo lesa Revelashon dieskuater, e ta mustra bo kiko ta e karakterístika, versíkulo unu te ku sinku, e karakterístikanan di e hendenan ku ta bai ta òf e fielnan di Dios, kual niun kaminda no ta menshoná bo e diferente konseptonan ku nos komo hende por haña. Esei ta djis un parti pa Nos por keda tene kuenta anto pa e por yuda nos den nos análisis. Ke mende semper analisá. No pasobra e kos ta zona impaktante, e ta zona un kos, e ta duna bo un wow effect, bo tin ku bai su tras. No, hasi bo mes pregunta, hiba informashon den palabra. Ki benefisio Dios tin di mustra mi? Ah no, esei ta outo kòrá, no outo kòrá. An esei hasi tal, esei no. Ki benefisio ta? E ta kontribuí pa e yuda e ruman òf e hendenan na formashon di nan karakter. Si kontesta ta no ta nifiká ku bo ta bezig ta wòrdu engañá. Pero segun nos ta bai nos ta kana yega na e parti nei tambe. Sí, sí, mi ta kere e e punto ku bo a menshoná ta importante. Anto, dikon mi ta kere tòg ta importante? Mirando ku Netamente esaki ta un di engañonan di e último tempu, kual Hesus a atvertí nos diciendo, Si bo no tin e base sin ku bo para ketu, nan i bisa e kosnan ku ta zona ekstraordinario, un revelashon ku ta fuera di normal, ta bai impaktá. Anto di mes den nos kuriosudat humano, tiki tiki diabel ta bai hala nos for di e bèrdat. Anto mes ku nos a wak e kontraste tambe aki nan ta e propósito di e enemigu. Ke nos a wak e enemigu su propósito ta gaña henter mundu. Ke men, nan a bisa asta ki nan bo pone un bases. Nos tin ku yega na mira ku nos tur un tempu tabata òf ta gañá dor di diabel i Satanas òf dor di e enemigu. Ke esei ta un bases pa kada ser humano ku a eksistí ku a biba riba kara e tera. Anto ki bo ta mira atrobe? E dios di e mundu aki ta siega. Anto i nan ta e parti klabe ora bo a un hende siegu, pa e hende siegu loke e ta mira ta normal. E hende ku ta mira pretu, ku no ta mira nada, kende bo ku hende siegu literal, p'e e kos ta normal. Pero netamente no ta normal. Anto, laat nos dispara ketu aki nan, no? Kende nos wak, nos tin ku kòrda nos lucha no ta kontra karni i sanger. Kende tur e puntonan aki nos mester tene presente. Bo, mi ke dis tòg lesa e sita ku bo ta e pone siguiente aki, Chofi. Dis pa nos por rekòrd'é. Anto ta bisa nos aki nan, bo no por ta muchu kuidadoso kon bo ta tende. kon bo ta risibí, kon bo ta kere. Bo no por ta muchu kuidadoso kon bo ta papia di e don di profetisá i deklará ku mi a bisa esaki i esei den referensia na e asuntu aki. Deklarashonnan asina mi sa bon ta enkurashá hòmber i muhé i mucha pa imaginá ku nan tin lus speshal den revelashonnan for di Dios, ora ku nan no a risibí tal lus. Esaki mi a wòrdu mustrá lo ta un di Satanas su obranan maestro di engaño. Bo ta dunando na e trabou un malchi ku lo tuma tempu presioso i trabou duru di alma pa koregí, pa salba e kousa di Dios for di un otro spasmo di fanatismo. Ok, anto mi ke pa nos tene sita aki presente, segun nos ta bai avansando, nos lo, si nos lo bolbe bek na dje, kual si un hende por ta ke analis'é, studi'é mas leu, e ta den e buki Mensahe Selecto, buki dos, tomo dos, den kapítulo dies. Trobe, bo por kuminsá for di kapítulo shete bin abou, e ta ku e diferente puntonan, pero m'a dispone kapítulo dies so, anto pa nos bai analisá nos bisa pasado, anto pa nos por ku e puntonan pa nos bin kuné presente. Anto e di dos aki ta bisa nos, Satanas lo traha ku tur engaño di inhustisia pa personifiká Hesukristu. Si tabata posibel e lo a gaña e skohí mes. Anto esaki ta e parti klave. Awor si e falsifikashon ta karga un paresido asina serka ku esun berdadero, no ta esensial pa ta na warda pa ningun hende gaña bo? Kristu a enforsá su spièrtamentunan bisando, Mira, mi a bisa boso kaba. Mateo bintikuater, bintisinku. Ben, un punto klave aki nana pa nos tene presente, si nos keda kòrda nos ta enfokando spesífikamente riba soño, vishon, Bos ku ser humanonan ta tende, ta soña, ta ta mira, eksperensiá. Pero e ta mustra nos akinanan e falsifikashon ta karga un paresido asina serka di esun berdadero. Puen, ya e kabinan esi mester pone nos na guardia. Kual ta nifiká ku e falsifikashon mi no ta bai detekt'é, mi no ta bai mir'é asina fásil. Exactamente. Nan bisa e e parte ki ta nan mester mester bira algo ku ta absorba den nos mentenan anto nos tin ku skohe pa kere. Ke men di nos tin ku keda kòrda anto nan ta bin ripitishon keda kòrda skohe pa kere ku berdaderamente e mentira ta bai ta asina serka di esun berdadero. Ke men Pa bo komprondé ku normalmente si un hende si tin di nos yega i mak mei sèn falsu, bo ta haña e sènnan ku ta hopi bon traha, bo no ta wak den un bia mesora, bo tin ku bai saminá. Anto e ta e mesun kos Dios ta siña nos, anto bo por wak bèk tambe, e ta algu bíbliko, konseho ku Dios a bisa nos den Promé Tesalonisensenan sinku, segun mi ta versíkulo diesnuebe, ora mi wak mi ta bis'é. Lié, lié. E ta Promé Tesalonicenses sinku, versíkulo bintiun, no diesnuebe, bintiun, ke ta bisa, Saminá tur kos, tene duru na loke ta bon, i bintidos ta bisa, Apstené di tur forma di maldat. Ke men, kiko ke purba ilustrá nos? E ke purba ilustrá nos ku nos kada unu tin ku ta saminando. Ke men, sea ku ta un bos ba tende òf sea ku un hende a konta bo ku el a tende e bos òf el a haña un soño òf esun haña haña un vishon, bo tin ku bai ta analisá. Beibel, atrobe mi ta bolbe lesa atrobe. Ta skibié den chat tambe un versíkulo ku nos no mag lubidá. Promé Tesalonisensenan sinku versíkulo bintiun, bintidos ta bisa, Saminá tur kos. Kòrda bon, el a bisa tur kos, ku ta nifiká asta soño. Soño tambe ta den tur kos. Bos tambe ta den tur kos. Vishon tambe ta den tur kos. Ke men, no pasobra bo haña un soño ku ta mustra ekstraordinario ta nifiká e no tin ku pasa den saminashon. E tin ku pasa den saminashon. No paso e bos ta zona asina vivid, asina stereo, mi no sa kon otro palabra mi tin ku usa p'e. No paso ta zona asina ta nifiká mi ta bisa, ai, e kòki ta mester ta Dios. No. Dios no ta siña nos esei. E ta bisa nos samin'é. Anto dikon e ta bisa nos samin'é? Pa motibu ku e falsifikashon. Anto papiando atrobe den e guera spiritual ku nos a wak for inisio, e e guera entre bon i malu, bo ta haña ku e parti mentira ta purba kada momento pa parse mas e bèrdat. Ku ki meta atrobe? Keda kòrda nos ta kue, ami djis bai bèk lie lie pa nos por Spera ku nos ta wak riba e screen. Nos ta kohe dos versikulonan aki, Revelashon 12, 9. Kiko ta propósito di diabel? Gaña. Ken p'e gaña nos, e tin ku bini ku un falsifikashon ku ta parse mas tantu posibel e bèrdat ku nos ta kere. Ke meta pa kita nos for di e kaminda. Mi ta kere e e parti ei Dios ke siña nos òf ta siña nos kada unu pa nos por yega na ta hañando viktorianan. Ok? Um, ta tin algu mas di remarká? Ok, si nos si nos sigui wak nos ta kue tambe e parti di soñonan, vishonnan òf e stèm, bos, anto. Pero nan nos tòg hasi pregunta. Te ki nan tur kos ta komprendibel òf ta tin pregunta, remarke? Un Tesalonicense kuantu e ta atrobe? 21, 5, 21 te ku 22. M'a mand'é, òf m'a mand'é m'a skibié den Zoom. Sí, Promé Tesalonicensenan 5, versíkulo 21 i 22. Sí, dice un pida chikiti nan chofi. Atrobe nos ta, of no, segun nos ta bai avansa nos ta bega bai na dje. Anto, dis pa nos tene presente, ora bai bisa samina tur kos, e ta clave. Bo sa chofi, no ta bisa bo samina e prome so. Pasobra si nos kòrda kiko e trampa, kiko ta engaña diabel a duna Eva, nan nos bisa prome punto, un aparencia di berdad, Anto tiki tiki segun e tabata dunando el a keda hinka mentira, hinka mentira, hinka mentira. Pero dor ku e promé tabata mustra bon, Eva no a sigui saminá mas. Anto komo resultado el a wòrdu engañá. Sí? Sí, anto nos a nos a e último bia tambe nos a wak e parti tambe, nos no ta bai lesa e atrobe kompletamente den Joel 2 kual ta un di e, ami bisa kualke Of nan mi puntra, nan mi hasi pregunta. Tin kualke di nos tin eksperensia ku kisas rumannan òf hende ku nos konosé ku sa haña soño òf ku ta bisa ku nan sa haña vishon òf ku stèm? Tin kualke un di nos tin e eksperensia ei? Nan mi puntra promé ku nos sigui. Ok, ami por bin mi ruman muhé ku e ta tende stemnan ta a molestia den anochi, pero den dia tambe. Ok, dus pero den den e kaso di e ruman muhé ta mas bien ta algu ku ta Molestia. molestia, no ku e ta wak ku ta Dios ta papiando kuné òf algu asina. No, e ta ten e ta tende stemnan di su kabes, anto fuerte. Ok. Ok, bon, esei ta un, esei ta kai un otro, sowieso bo por link nan ku otro, pero e ta kai den un otro un parti, si. No, pero mi ta kere hasta e punto ku Roman a menshoná, nan nos bisa esei ke atrobe, e hende tin ku bai ta saminando si tin un porta abrí, atrobe tin un akseso kaminda e bosnan tin, nan nos bisa akseso konstante, anto Sin kaminda di laga un porta abrí. Korekto. Sin kende para ketu, nan nos bisa e molèster, mi ta usa e palabra molèster un ratu, manera ruman a ekspres'é, no a kuminsá awor. E tin vários tempu tabata skuchando, pero ántes e kos no tabata un molèster. Bo sa sali manera un hende ta bisa bo, bo maki kome ijskrim, anto diripiente hende ta kuminsá bisa bo, ijskrim ta malu, no kome esei, no kome esei. Anto si bo no ke aseptá e kos, nan nos bisa e kos ta kuminsá bira un molester. Anto, anto hopi bia nan a bisa ora bo wak e hende di un manera of otro a cuminsa, nan a bisa es e prome bos cu el a tende di un manera of otro of el a bay tras di dje of el a contesta bek, anto y nan bo ta haña cu bo ta bay ta formando un relashon. Anto den e kas aki mesun kos, Dios ke pa nos tur relashon íntimo kuné, pero si nos no tur relashon íntimo kuné, e no ta kuestion di ku nos tin ku puntra diabel pa òf nos tin ku duna diabel akseso pa e haña un relashon. No, outomátikamente diabel ta obligá. Agora bon, nos tin keda kòrda Violadó, Diabel ta ekivalente na un violadó. Ke men di, e ta kla pa violá un hende. Ke men a troba bisa kla pa violá, mi no ta papia den konteksto literalmente, Of pero viola su su derecho di skohe. Korekto. Ke men di, pa nos por mira ku. E Un man na laira. Sí, sí, nos ta wak e man un bes, sí. Um, pa, um, pa nos por mira ku e ta papiando òf ku ora nos ta papiando ku Beibel ta bisa ku e ta un ladron, por ehèmpel, e ta drenta, e ta hòrta, e ta pura moda di mas tantu posibel por obligá e hende te kaminda ta na su alkanse. Anto si nos habri espasio òf lagando sierto espasio abrí, Automáticamente lo bin. Entonces, e caso, por ehempel, di e ruman lo ta bon pa a mi bisa cu cu por sinta cu e ruman, pa por papia cune, pa por wak na unda, pa wak e situacion, entonces wak yori na unda por yuda y guia e persona pa asina e por yega na haña victoria. Pasobra tin speransa souiso, ke men Dios ta cla pa dun'é victoria. Entonces, na mi bisa un cos simpel, por ehempel, kico e ta scucha, kico e ta wak, E ta wak sierto peliculanan, sierto con ta yama e cu nan ta masha ene awor aki? Serienan. Serienan. Ken tur e con e mus, anto si bin cuminsa bin un cambio na tur eseinan, e ta cuminsa haña un otro un alimentacion. Anto cual Dios ke yud'é p'e por haña alimentacion corecto pa por bin un cambio. Ok? Ta spera contesta e ruman. Nos tin un ruman of un man mas? Nos ruman Glenda, por habri mic. Sí, e loke ku mi ke bisa ku sí, mi sa tin e eksperensianan einan, pero fo'i dia ku mi a kuminsá studia ku bisa ku mi a bira atventista di shete dia, mi a kuminsá gewoon keda rustig. Anto manera tin bia mi ta haña un soño, anto nan sa bisa mi si kuidou ku su soñonan, su soñonan ta ta bira realidat. Pero awor aki mi no mi mi no ta pone masha atenshon, pero manera ki dia mi haña un soño gewoon tin bia espantoso, ku mi ta bisa ey mi no ta wak pelikula, mi no ta hasi nada, kon mi por soña ku mi ta na un lugar desolá, un garashi grandi, anto mi kasante ei, anto Un mucha chikitu ta bin, anto mi ta bisa, Kiko bo a bin hasi? Despues ata dos homber ta bin ku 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 sakunan, nan a bin nan ke fia algu pa nan knip algu door. Anto mi ta bisa, mi kasá no ta gusta fia gereedschap. Despues mi ta mira nan ta bezig ta bai zaga anto lugar, m'a mira ta kurpa di hende ta den sakunan. Anto mi ta bisa, ma Dios, kiko bo a bin hasi? Anto e soño ta ta asina impaktante, anto m'a kohe mucha si prome ku m'a mira kuné, m'a bai kuné pa mi protegé bai kuné paden. Anto mi ta bisa, Wow, kisas por esei ta un advertensia pa mi no bai unda ku ta bai biba den kampo. Ami no sa. Ami no sa. Hermano wordu mocha hinka den saku. No, paso wak, bèrdat Uri, si bo wak den realidat asina ta si ku mi no ta spanta, pero tin biaha den lugánan desolá por tin hendenan ku ta bai pa bai hasi maldat. Anto podisé ta un advertencia pa bo wak bon pa ora cu bo ta bay un caminda pa bo no ta bay echt desolá desolá, pasobra si hendenan bay pa haci maldad anto ora abo tambe ta mas bira tur riba bo pasobra mi ta bisa e cos aki e cu hendenan ta haci aki no ta bon pasobra nan ta mata nan a mata hende anto nan ta bay scorte anto mi di Ma mi hasi mi di Dios, mi sa ku e kos aki ta di bo si òf no, pero tin bia mi ta haña sierto soño, pero esaki ta esun lastu, pero mi no ta pone de tantu atenshonnan ei na dan, manera ántes ya mi a soña ku ta na Boneiru tabata bin kiko tabata biniendo, anto el a sali bèrdat si, tambe òf un otro un hende ku ta tin un problema Tin bia m'a bisa Dios, si ta di bo laga mi bai, laga hende haña mesun soño, hende haña mesun soño. Anto el net su yu a lant'é, anto m'a papia kuné, anto mi di kuné, bo sa mi sa kiko Dios ke bisa bo ku e soño ku m'a sufri p'e den e soño. Anto mi di kuné, pero un kos e lo ke pa bo hala mas serka dje, pasobra ami por bisa bo presis, pero bo mester sa. Anto m'a hiba e soño, pero Mi no ta masha happy pa mi bai sinta atende ku kiko soño ke men masha dia mas pasobra mi ta bisa kon Señor si ta di bo ami lo haña sa ta kiko ta. Asina mi a bira awor. Yes, thank you. Ruman Glenda a presenta algun parti por ta dis por ta p'e otro rumannan ku t'ei presente. Mi ta kere tòg Netamente riba e parti ku ora ruman Glenda menshoná e parti di no bai kampo por ta ta desolá kesei nan tok ku nos sa arita. Anto si el a sali un poko chistoso, nos a dis menshoné atrobe por ta si un hende no a. Kapte e mesun kos, nos ta dis pidi despensa. Dikon? En bisa, eigenlijk, mi ta dis komentá riba e parti ei, si nos wak inspirashon den e konteksto ei a duna nos amplio konseho. Ke men, den buska un lugá den kampo, el a bisa nos, nos no mester bai den regionnan ku nos sa ku tin, nan nos bisa, risikonan ei, kual por ta tin gueriyero, etcetera, etcetera, etcetera. Ke men, nan nos bisa esei no ta algu, mi ta dis menshoná ora, no ta un soño nobo, pero ya caba ta mira tur e advertencianan ey di un of otro forma Dios ta laga nan pa nos. So si no atrobe, manera un mami menciona nos por gewoon bay un caminda anto resulta den esey. Pero toch, bin ki informacion pa nos, hopi ya nos ta pensa ta ora nos bay un lugar desola algo asina por pasa. Pero si nos wak noticianan, hopi hende ta wordo mata, asesina, secuestra, hasta den nan su lugarnan habita. Anto ku bo ta bai mira ku kada dia ku nan a bisa un akshon asina no yega na nos porta ta un dia ku Dios a protehá nos. Nan tòg di ese pida chikitu ei komo add-on. Sí, mi ta kere. Anto mi ta kere un mas grato ora nos drenta den e parti di soñonan nos por bai ta analisando. So, manera nos a menshoná e versíkulo di Promé Tesalonisenses sinku bintiun bintidos, ku ora nos tin ku ora nos hasi análisis di e soño, Nos tin ku analis'é n'e Palabra i no nos mes purba na yega na forma un posibel nifikashon ke por ta. Ki men, bo tin ku semper bai bai n'e Palabra. Anto pa asina e Palabra ta e maatstaf, e lokual ta bai yuda nos mira, an, e kos ei no ta bèrdat òf e kos ei ta bèrdat. Paso n'e simpel momento ku bo kuminsá bo mes laga bo mente kuminsá pensa kiko posibelmente por ta, kiko bo ta hasi? Ba kita for di e palabra, anto bo bai enfoká riba lokual ta e konsepto ku bo tin den bo mente òf e posibelnan. Anto i nana nan bisa, Por ta netamente kaminda nos por bai ta desviando poko poko sin ku nos para ketu. Oke, nos ta mira dos man mas, nos ruman Alba promé, despues nos ta duna e otro man un chèns. Sí, nos ruman Alba, por abri mic. Bon nochi rumannan, bon tardi. Bon nochi, bon tardi. Mi ruman a puntra wor di si nos konosé un hende òf tende hende ku tin soño. Hendenan ta bisa sí, ma hay un soño ku Dios a papia ku mi ku tòrnu ku bòltu. Anto despues bo ta mira nan bida mi ta bisa ta kon Señor por papia ku hendenan si nan no ta mester ta. Awor mi tin otro un pregunta. Ami no ta haña soño, sinceramente. Pero mi ta bisa pasobra otronan si konta nan haña soño ku Dios ta papia ku nan, ku mi sa ku ta hendenan sinsero, konsagrá. Mi ta bisa Señor, ami ku mi no ta bibando un bida spiritual, ku bo no por papia ku mi ni sikiera a traves di soño ku otro eseinan. Enton e kos ei a kuminsá preokupá mi, pasobra si mi tende si Dios a bisa mi a papia ku mi ku mi mester hasi esaki òf ku mi mester move bai otro kaminda ku tòrnu ku bòlta. Enton mi mi ta haña ningun soño, enton mi ta rezando pa tal kos masha tempu. Por ehèmpel mi ta pidiendo Señor mi ke sali bai biba den kampo, pero mi no tin mi no ta haña nada. Enton ora mi ta bisa algu ta pasando ku mi anto. Si otronan ta haña soño enton ami ta malo anto. Bo por por tambe ke dice les un versículo ta riba parte ku nos ruman así nos ruman Danki. Al danki pa e punto ku nos ruman Alba menciona. Di dis un remarke entonces despues nos ta bay lesa un versículo. Nan nos bisa den e contexto ku ruman a menciona atrobe no pa a denigra nada di hendenan ku a haña e soño, pero dis pa nos por tene presente, si nos kòrda, anto esei ta e parti klave, si nos wak e promé ser ku a kuminsá tende, nan a bisa un bos ku a kuminsá haña soñonan aparte di Dios, den e konteksto separá di Dios tabata Satanas. Anto, den e konteksto e tabata esun mas konsagrá, mas dediká. Pero si nos wak awe, por ta riba e pregunta tòg spesífiko, mi kere dis ku e Salmo 103 versíkulo 20, kesa nos a lesé anteriormente, pero dis pa nos tene presente. Si nos wak den Salmo 103 versíkulo 20, anto, dikon mi ke les'é? Paso si nos. yega na e konklushon ku Dios tin ku papia ku mi di un forma dirèkt pa mi por sa ku mi ta spiritual, eigenlijk mi ta dies menshoné mi ruman Alba ku nos ta poniendo un porta habrí. Ki mi, ora mi sepla porta habrí ta ku nos ta habriendo un porta pa algu por papia ku nos. So atrobe dor ku nos tin e anhelo, e deseo ei pa nos skucha òf pa nos soña, sin ku nos para ketu, nos tin dos agente, kual nos a papia di nan anteriormente, tantu Dios komo diabel. Anto, nan nos bisa, si Dios tin su forma kon e ta deal, anto diabel tin su forma, si nos no komprondé nan dos, nos ta bai abri un porta kual eigenlijk ku e enemigu ta bai kuminsá duna. Anto p'esei mi kere lesa Salmo 103 20, ke ta bisa nos akinana papiando di Dios papiando ku nos, ke ta menshoná, Bendishoná Señor boso su angelnan, poderoso den fortalesa ku ta ehekutá su palabra, obedesiendo e bos di su palabra. Di dikon mi ta menshoné? Tòg riba e pregunta ku ruman Alba hasi nos, òf generalmente, Si nos para ketu hopi bia nos no ta nos ta bisa pero nos ta yega na kere. Ora nos studia lesa Beibel eigenlijk nos no ta lesando un letter morto sino nos ta lesando e palabra di Dios cual eigenlijk ora bo traduci e ta e bos di Dios. Ken Beibel eigenlijk ta e bos di Dios cu ta papia na nos. Anto si nos mai ku mas ledu si nos te bos di Dios atrabes di e profeta bisa su yunan, bosnan tin ku bai biba den kampo. Anto e mesun Señor ei, ora bo bai studia a duna stapnan kon pa kana alkans'é. Anto einan ora bo bai studia stapnan bo ta bai mira kon Dios atrobe ta papia pa nos awe. Anto i nan bo ta mira ku no ta, mi ta usa e palabra, no ta un proseso ku ta bai sosodé djawe pa mañan, ke a por ta mi ku ehèmpel mas di orashon mi ke bai kampo, anto djawe pa mañan mi ta bai alkansá por ta kumpra un tereno. Pero bo ta mira mi ku ehèmpel terenonan ta karu, nan a skohe un realidat. Pero ku bo ta mira awor, e bos awor, kual ta e palabra di Dios ta bai konsehá bo kon ku bo por hasi negoshinan pa bo por alkansá e medionan pa bo por kumpra e tereno. Cual ora bo a cada un di nan t'e mesun bos cual t'e Palabra di Dios papiando na bo ta bay ta instruyendo nos con pa alcansa na cada un. Anto, si nos yega na kere esey, den caso pa ruman Alba specifico cu haci e pregunta, bo ta bay nota cu bo tin e Bijbel, bo tin e testimonionan ken cu bo tin amplio bos di Dios, cu Dios ta angeloso pa papia cu nos, Pero simplemente nos tin cu bay ta dedicando tempo, espacionan, pa asina Dios por combersa cu nos a traves di su Palabra. Kimen dici pero tog mi kier a laga pa tog riba e parti cu Ruman Alba a comparti cu nos. Netamente pa yuda den e preocupacion. Siento prome cu duna e otro persona man of e man duna e chance, e bisa tin un salmo masha conoci Kere mayoria di nos konosé kual ta den Salmo 119, versíkulo 105, Salmo 119, versíkulo 105, anto e ta bisa, Bo palabra ta un lampi pa mi pia i un lus pa mi kaminda. Anto ki Beibel ta bisa nos? E hustu ta biba pa medio di fe. E hustu ta kana, òf e ta bisa hende no ta biba di pan so, ma e ta kana, òf e ta biba di kada palabra ku ta sali for di boka di Dios. Ke men, nos kaminata ta basá riba kada palabra. Anto ke ta yama e palabra ei? E ta yama e palabra ei e lampi i e lus. Ke men, bo tin un lampi, e lampi ei ta bria, anto e loke ta bria ta yuda bo pa bo por kana. Ke men di, pa nos awe por sa, òf pa den e kas aki spesífiko lokual ruman a menshoná enkuanto di, por ehèmpel, enkuanto di kampo, por ehèmpel, T'e palabra cual t'e bos di Dios cu ta papia, cual ta ilumina, pasobra bon, si bo ta den mundo ta un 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 lugar di scuridad. Mi ke cana of nos ke cana manera Dios e ilustra. Con pa nos por alcansa e meta cu Dios a pone nos dilanti? Dor di e lus mes, cual t'e palabra, cual t'e berdad. Ante e palabra yori mes ta bay instrui nos kiko pa haci, con pa hacié, etc. Ke men, natural ta rekeri un saminacion, enton den e cuadro di specifico en cuanto di bay campo, bo tin diferente stapnan cu bo mester ta haciendo. Konhunto ku orashon. Ke men, bo mester ta analisando kua ta e terenonan. Ke men, ya kaba bo mester tin un lista di tur e terenonan. Bo mester tin tur e preisnan. Kuantu esaki ta bai sali? Kua tin awa, kua no tin awa? Ken tur ta e? Pasobra ta siña bo, por ehèmpel, pa bo ta dos òf tres òf dos òf tres famia pa por pa por bai un sierto kaminda. Ke men, tur e partinan ei bo mester tin nan. Anto. Enkele bo ta mira bo tin amplitud di bos. Amplitud di bos. Pa por cuminsa cana riba loke ta revela. Anto segun nos cuminsa cana e promesa ta cu Dios lo bay. Dios lo habri caminda. Ok, pero nan nos duna e man chance si nos ta drenta den otro tema. Ok, sa duna e man chance. Sorry. Yes, feliz anochi. Feliz anochi. Mi kier a puntra lan bisa wanneer riba loke Glenn ta bisa hoy. Pasobra bo tin tambe Nos bisa no diria un soño tin be, pero bo tin tambe, of ya, por ta soño, pero bo ta haña un advertencia, eh. Nos bisa manera, nos bisa bo un stem ta papia den bo konsenshi, den bo mente, ta bisa bo por ehempel no bai djaya, of laga nos bisa bira bo wak. Of por ehempel, ami ku ehempel e kaso di Pedro, Pedro a bisa Ken a pone bosan pa gaña Spiritu Santu? Awor e no sa, pero Dios a revel'é. Den e momento ei el a dun'é discernimentu, òf laga mi usa e palabra discernimentu tambe. Dios kon nos tin kanan tur den un liña, discernimentu, atvertensia, kon kon nos tin kanan? Esei ta mi pregunta. Sí, mi ta kere, mi ta kere segun ku nos ta bai kana yega na e parti ei, pasobra nan a bisa ta p'esei ta importante pa nos no por hala un liña. Des den e konteksto ku ku laga nos bisa ku tur soño ta soño di enemigu, tur vishon ta vishon di enemigu, apsolutamente ku no. Pero ta p'esei si nos wak e lokual nos a lesa e sita, por ta mi por djis bai na dje rápidamente. Ku e ta mustra bo ku e falsifikashon ta karga un paresido. Anto, den e konteksto ei, e nan a bisa e e meta prinsipal ta pa nos ta hopi kouteloso. Anto, ora mi wak generalmente nos ta lié pa someté na e diferente soño, bos òf posibel vishonnan ku un hende haña. Anto einanan ora ei, nos, loke Dios ke siña nos ta pa nos por ta saminando, anto a base di e saminashon, nos por bisa, ke men ami por bisa por ehempel, ah no, no, e hende soña ta ta di diabel, ah no asi, no, paso ta rekeri un saminashon. Anto resultado di e saminashon nos ta benya sa si esaki ta di Dios òf ke no ta di Dios. Anto, natural nos ta bai kue mas e ratu si tambe, ku e ta mustra bo ku den nos tempu, anto kual nos ta kai, ta kuminsá djis delantá esaki, nos ta kai komo e di tres Elias òf e di di dos Juan Boutista, ku bo ta wak e obra di Juan Boutista ku ta ekivalente na nos obra. Anto ku bo ta wak yori Juan Boutista tabata haña tur e vishonnan, e soñonan, bla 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 etcetera. Dus tur esei nan trobe pa yuda nos forma e balansa. So Beibel souiso, anto a trobe pa kolmo riba e screen ta mustra ku e ta mustra den Joel dos, 28, 32 ku Dios lo basha su spiritu, anto lo tin hende ku lo haña tantu soñonan komo vishonnan. Ok, dus ta spera mi a kuminsá kontestá un tiki, pero nos ta bai kana yega Anto, n'e mi ta parti. kere un parti tambe tòg, dis dis add on, dis pa nos keda kòrda, e falsifikashon tin un paresido n'e berdadero, kual ta nifiká tin unu berdadero, pero kiko ta e peliger? Anto un di e peligernan, mi ta kere nos kada un por a mir'é, tantu paden komo pafó ta ku e hende Anto mi ta dici cu es den e caso cu Alba haci e pregunta, door mami bisa e deseo en gelo, pero kico ta e trampa su tras? Obia nos no ta para ketu cu tiki tiki e hende ta bay cuminsa cana a traves di loke e bos, e soño ta bis'é. E ta bay Exactamente. stop di cuminsa cana a traves di e palabra. Anto un parti nos no a hinca den estudio, anto net ora e pregunta worde si el a bin, mi ta kere ta importante, ora nos para ketu Den Marko un 31 ke ta mustra nos ku Hesus tabata bai tur mainta trempan bai hasi orashon. Ora bo lesa e porshon di Spiritu di Profesia, e ta mustra bo ku Hesus tabata bai ku su skròl, kual skròl pa nos sabe ta e Beibel. Ken aki bo ta mira Hesus mes ku tabatin un konekshon direkto ku su Tata, ta ku Hesus komo ehèmpel. Hesus tabata biba a traves di e Palabra. E ta mustra nos e Oude Testament tabata su estudio, su meditashon konstantemente, kual nos kada un por lesa den Deseado de todas las gentes, kapítulo shete, e niñez di Hesus. Ken ki bo ta mira nan? Bèrdat, su tata tabata dun'é, nan a bisa, instrukshon, pero su bases di kaminata tabata loke ta pará skirbí. Anto, ki bo ta mira? Hopi bia e kontraste awe ta ku dor di e bos, e soño, e vishon, nos ta pone Palabra di Dios un banda i nos ta kuminsá kana A a traves base di e bos. impreshon i e bos ku ta papia na nos. Anto, den e konteksto ei, e peliger ta kuminsá lanta. Pasobra e trampa ta si nos wak, si e kos ta bai parse berdadero ta nifiká ku Satanas ta bai kuminsá ku loke ta bèrdat òf aparentemente bèrdat. E manera mi ta kòrda ta un ruman a menshoná e kos ta kuminsá kumpli. Anto si bo no ta atento, ora konfiansa lanta, bo ta bai stòp di saminá anto i nan ta bin un simia chikitu, un simia chikitu. Anto riba esei nan nos kada un mes ta kouteloso. Kimen pa nos no kere ku ta imposibel, pero pa nos ta kouteloso. Kimen esei ta e atvertensia pa nos tene presente. Yes, ok. Ok, pa pa nos sigui rapidamente, dus nos ta wak esaki tambe ultimo bia, kaminda nos ta nos ta mira bèrdat ku lo bai tin soñonan, vishonnan, pero atrobe tur esakinan mester ta souiso en harmonia ku e palabra di Dios. Pero. Di dis un bida chikitu, por ta ku tòg e parti e bos ku ta bisa no bai aki, bai aya. Enton mi ta kòrda un bia mas studi'é. Si bo a den, mi kier sa den Juan, ku aminda Hesus ta bisa ku e Spiritu Santu lo rekòrdá boso Tur loke mi a bisa boso. Anto, hopi bia un e no ta para ketu. Ora Dios menshoná e palabra rekordá, ta nifiká algu ku mi a studia. Anto, ta manera ora bo ta den e peliger, e informashon ta bini bèk, òf e spiritu santu ta tres'é bèk den momente. Kual atrobe nos ta usa e palabra bo konsenshi ta kuminsá remordé, òf bo konsenshi ta kuminsá mustra bo aki bo tin ku kana. Pero Si bo konsenshi no tin informashon, eigenlijk e no por advertí bo di nada. Anto nos kada unu por kue informashon bai bèk tempu nos tabata den mundu. Ora bo ta den mundu bo ta bai tuma un akshon ta dor ku un kaminda bo mayor a bisa bo, mi ta ku ehèmpel, no bebe, ora bo mishi ku e alkohòl ta komo si fuera e bos, e informashon di bo mayor ta bin den momentu ta kuminsá manera molestiá bo. Anto bo bo ta rechas'é, anto bo ta sigui bai. Anto asina bo ta mira, Dios awe ta usa su Palabra ku nos a studia, anto den peliger e ta tres'é bèk pa rekordá nos, Esaki no ta e kaminda, esai ta e kaminda. Anto esei ta un di e puntonan ku bo ta mira i e impreshon òf e bos tambe ku e persona por risibí. Sí, anto nan a bisa un di e punto klave ku nos a mira, dus nan a bisa Awor e mas e pregunta si tin algun di nos por ta taña soño etcetera of vision of ku nos konosé hende dikon pasobra si nos para ketu anto hopi bia e hende ku ta haña soño of hende ku ta bisa ke ta haña un vision e hende generalmente ta quote e ta kue Joel dos versikulo 28 te ku 32 kaminda ta ilustrá kaminda ta mustra ku wak ki Beibel mes ta bisa ku lo bini soñonan lo bini visionnan Pero locual cu nan e bisa nos no ta cue henter e capitulo, henter e texto den su contexto pasobra e ta mustra bo of e pregunta cu hende mester mester puntra su mes ta den ki tempo Dios lo basha su spiritu den e dianan ey? Entonces ta papia hasta den e dianan ey, cua ta e dianan ey? Anto cual nos ta wak e ultimo bia cu nos ta papiando netamente caminda cu Dios lo basha e di dos yobida di Spiritu Santo. Te ta mustra bo basa riba esey bo ta bay haña e soñonan, hobennan lo mira vision, anto si bo wak den e buki Conflictos de los Siglos, mi no ta acorda cua capitulo, e ta mustra bo cu e mesun poder cu tabata ta cana cu e discipelnan Despues ku nan haña e yobida di Spiritu Santu den Echonan dos, e ta bisa bo e mesun kos lo bai kana, òf nan bisa lo lo wòrdu impartí riba e pueblo den e tempu ei. Kemey meskos ku bo ta haña ku Pedro tabata kana, ke ta bisa bo su sombra tabata sana hendenan, posibelmente, cuando mi no bisa honderd procent, posibelmente esey tambe por ta un di e formanan. Oh, esey ta para skibi cu esey ta bay sucede. No, pero mi ke mendi. Bo no sa, ah, e forma Sowieso literal. ta bay tin sanacion, pero mi ke mende No, ku e manera sombra, literal, si, bo correcto. mende de, de, de parte, ok? Pero, pero pa nos por sigui, dus nos ta mira ku lokual ku Dios ke a hasi ta, Dios ke pa e tantu yu hombernan, of Dios lo hasi ke yu hombernan i yu muhernan lo profetisa, ansianonan lo haña soño, e lo basha su spiritu, anto solo lo kambia. Anto e parti aki nos a menshon'é of a kai papia un tiki di dje, ok? Awor nos ta mira al mismo tempu Ke men, nos a kabi wak awor i loke Dios ke bai hasi, bo ta mira ku Dios a permití diabel tambe hasi, na mi ñamoratu, un falsifikashon. Pasobra ta bisa bo, señal grandi lo paresé, kandela lo baha for di shelu, trobe kandela tambe ta simbolisá tambe un spiritu santu falsu lo baha. Anto generalmente, a bisa ora nos studia Beibel, hopi hende ta pensa ku ta kandela literalmente lo baha. Atrobe nos no ta bisa ku kandela literal no por ba, atrobe Dios por permití, pero atrobe ora bo bai analis'é por ta ambos bo ta mira ku e ta papiando di un spiritu falsu, un lus falsu. Keda kòrda riba e dies bírgennan, nan a bini ku un lus, pero nan no por a drenta. Ke men, bo ta mira ku diabel lo lo bini ku un spiritu ku ta parse di ta bon, e lo hasi milager, ku ta bisa milager, Pero tur esakinan no ta di Dios. Dios ta p'esei nos tin ku keda kòrda ku bo tin un falsifikashon i bo tin un bèrdat. Anto ta rekerí ora ei pa bo por ta saminando. Paso sin saminashon, siguramente nos lo wòrdu engañá. Ok, anto nos a wak tambe kaminda bo ta haña den pasado atrobe, kaminda tin soñonan ku ta profetisá falsu, mentiranan ku ta wòrdu tresé. Dus tur esaki atrobe nos lo konsehá por ta riba riba e e YouTube channel di Ainda Tin Speransa. Si tin hende no a wak e parti aki, bo por subi anto bo ta haña E video kaminda nos a kue tur e partinan aki nan e bisa mas detayadamente kaminda nos a kue kada un di e pidanan aki, ok? Anto, anto dis un bida chikitu tok riba e slide prome, kòrtiku pa nos sigui. Nos tempu ta kore manera Sí, Speedy nos tin. Gonzales. Si, si nos wak akinan, eigenlijk ora bo ta lesando kada un di e versikulonan aki, e prome pregunta ku mester lanta den nos kada un su mente ta, Kiko ta bèrdat? Kiko ta e kaminda korekto? So kòrda bo, e ta mustraba kinan ku e hende ta bai wòrdu desviá. Anto, si bo no sa kiko ta e, mano bisa, si bo no sa kiko ta e kaminda ku ta guia na Banda Abou òf Almere òf Rotterdam, bo por pensa ku bo ta kanando riba e kaminda, pero siendo bo ta den un desviashon. Cual no ta bay iba na Almere ni Rotterdam, pero bo ta bay resulta te na otro parti di Hulanda. Anto den e contexto ey tur eseynan mester lanta preguntanan den nos, pa nos por ta analisando nos fundeshi, nos raisnan y pa nos por mira si awe nos tambe por ta siguiendo guianan, bosnan, señansanan diferente for di e berdad. Yes, anto mi ta kòrda nos a kue e ehèmpel aki tambe tòg? Sí, korekto. Di di Samuel, atrobe nos no por bai detayadamente den dje, pero atrobe djis pa nos por mira fo'i un ehèmpel klaramente den Beibel kon bo tin un rei ku ta Saul a kai den desesperashon, anto el a mira e hende ke tabata konosé, el a tende su stèm, kual tabata ta Samuel. Anto, kon bo ta wak e ora ei ku e kos no ta, nan bisa, pa loke ende tabata eksperensiá, e tabata, pa e tabata literalmente Samuel. Ke men di niun hende por bis'é, ah no, ta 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 ko fake, ta gaña nan ta gaña bo. E ta bezig ta halusiná. No, te esei a pasa. Pero kiko nos tin ku mira? Nos tin ku keda kòrda, Beibel a bisa nos kiko? Komo kristian nos no ta biba a base loke nos ta Mira! Anto por ta nos por lesa e versíkulo ei. Mi ta kere ta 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 hopi importante. Ta kere un versíkulo ku nos niun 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 mag lubidá. Nos por kue den dos Korintionan kuater versíkulo diesocho i tambe dos Korintionan sinku versíkulo shete. Ok, dos Korintionan kuater versíkulo diesocho i dos Korintionan sinku versíkulo shete. Mi sa ku bo por lesa pa nos. Sí, nan mi lesa rápidamente. Bisa, Miéntras ku nos no ta wak e kosnan ku ta wòrdu mirá, ma e kosnan ku no ta wòrdu mirá. Pasobra e kosnan ku ta wòrdu mirá ta temporal, Ma e kosnan ku no ta wòrdu mirá ta eterno. Anto, kapítulo sinku di Dos Korintionan, versíkulo shete ta bisa nos, Pasobra nos ta kana pa medio di fe, no pa medio di bista. Bista. Anto, Ok. anto mi sa e parti ku bo menshoná akinan, Jovi, ta klave. Anto, mi ta kere Neta wak mi bai buska e, nan bisa pa nos, nos ta bai purba hinke tambe eksperensianan adventista. Ke men, den e konteksto aki bo ta mira e eksperensia di e bruha di Endor, pa nos por wak kasonan ku a sosodé nan si den tempunan resiente. Tantu bo tin e rumannan Helstead, pero bo tin tambe pa ku un pastor. Anto, dikon esun pa ke pastor a impreshoná ami personal? Ke ta mustra bo, mi ta kohe den kòrtiku lia lia ken, ke pastor aki Den su kombersashon e asina leu ku un evangelista òf un predikador ku ta kere den spiritualismo a invit'é bina un di nan camp meetingnan. Atrobe, komo adventista di e ta bai pasobra e ta bai pa komplasé anto di mes ora e tambe bin di dje pa e por gan'é pa Cristo. Anto, ke historia ta mustra bo ku ora el a yega inanan, no ku nos sa e tin dos yu ku a fayesé, ora el a yega inanan, Su dos yunan a sali bin risibié na porta. Anto, ora e pastor ta konta e eksperensia, ta bisa asina ki desde e anochi ei, e no por a stòp di bai. Kwen, ki bo ta mira? E sa, kwen e ta tin e informashon ku e morto no sa nada, pero loke el a mira, el a kere den dje. Anto, i nan bo ta mira ora bo menshoná e parti, nos tin ku yega na kere palabra, no loke nos mira, no loke nos sinti. Si e palabra bisa nos, no ta asina, apesar ku nos eksperensi'é, nos hol'é, nos mir'é, E nos ta tin ku prekelend, whatever ke por ta. Nos tin yega na kere ku ta mentira. Anto, ora nos usa e palabra mentira, no ta konforme nos konsepto Ku mentira ta algu ku no ta eksistí. No, no ta esei. Mentira ta simplemente algu ta bai kontra e Palabra di Dios. E por ta eksistí, bo por mishi kuné, e por ta tangibel, pero tòg no ta hasié bèrdat. Lo dici pidi tòg mi kere add on. Por ta segun nos ta bai avansá nos ta toka e historia ei. Sí, korekto. Anto nan bisa anto e parti aki nos kada un tin ku mira, anto papiando atrobe di soño, vishonnan, Bosnan tur atrobe ta e e parti, na mi un ratu, e parti límbiko di nos ku ta wòrdu aktivá, anto bo tin souiso tambe ku kada un persona ku haña sea ku ta un soño òf un vishon, eigentlik bo ta mirando algu. E ta manera un pelikula, manera e ruman, mi ruman Glenda a konta, e eksperensia ku kel a haña òf e soñonan kel a haña. Ke men, pa nos por mira atrobe bèrdat e kos ta mustra real. Ta p'esei ora bo bula lanta for e soño bo ta man'é danki Dios ku bo a skapa. Ke men, ora bo haña bo ku kasonan sierto soñonan straño. Pero kiko ta e klave? Dios ta bisa nos bo bida ku bo tin ku bai kana, bo forma di kana no mes ta basá riba loke e soño ta bisa. E soño por ta por konfirmá loke e palabra ta bisa, pero si e soño no ta hiba n'e palabra, no ta harmonisá, tin un problema. Entonces ta p'esei e ta bisa bo, nos no ta kana pa medio di bista, Pero pa medio di fe. Di unda fe ta bin? Konforme Romano dies diesshete ta bisa bo ku fe ta bini for di tendementu i tendementu di e palabra di Kristu. Anto einanan Dios ke forma e fundeshi, anto ke fundeshi ei nos kada unu tin ku ta bai ta analisando. Manera bo a menshoná e ehèmpel di e pastor, ku ounke bo yega zover ba mira bo yu òf bo yunan Bo Na me abras'é. Ora bo na na abras'é, abrasá bo. Ki papia kuné. ki bo mester hasi n'e Ke pastor mester hasi? Mester a reprendé nan. Pasobra e palabra ta bisa nos, Morto no sa nada. Ken e sa ke yo muri ke men e lokual a paresí no ta di Dios. Pero ke el a hasi? El a someté. Anto resultado di someté, segun ku nos ta bai ku e mas despues di historia, bo ta haña ku e hende a pèrdè kaminda. El a kita for di e lus El a bai kana den un kaminda ku al final, si e no repentí, ta hiba na perdishon. Ok? E ta duidelijk te kokinanan? E ta duidelijk. Nos por sigui? Amen. Ok. Bon, mi ta kere si no tin niun pregunta. Ah, nos mira nos ruman Alba tin un pregunta. Si, por abri mic numa. Of el a baha su man bek. Ok. Bueno. Nos um, Albert, un pregunta tin of remarke? Is confirmanos. Romana, e ta duidelijk, masha danki. Ok. Bueno, sí. Ok, dus, dus pa nos por sigui rápidamente, dus kiko nos ta wak, mesun kos nos ta wak kiko Dios um, ke hasi, nos ta mira e enemigo tambe a wòrdu permití pa hasi milagernan. Anto p'esei nos ta wak, si nos wak e teksto di meditashon di Promé Timoteo kuater un, Beibel ta avisá nos ke men nos ta un atvertensia, ke men no tin un mihó atvertensia ku loke ta para skibí, ke ta bisa bo kiko lo tin den último tempu, ke men ku ta nifiká si ami por ehèmpel ta haña soño, mi mester ta muchu mas kuidadoso. Mi tin ku bai n'e Palabra pa wak si loke mi ta hañando ta kuadra ku e Palabra. Ke propósito di e soño ku mi ta haña ta? E ta hibando mi ku mi ta haña e pas? E ta hibando mi ku e ta kontribuí na formashon di karakter di tantu ami òf otronan? Si bo no ta bin haña ku e ta hiba na nada eseinan, ya kaba tin un promé vraagteken. Anto i nan ora ei, maske nos haña e soño, Nos tin ku bai trese e soño na Dios. Meskos ke e pastor ku a mira su yunan, e mester a bai n'e palabra, bai serka Dios, Señor, e kos aki no ta di bo. Yuda mi. Hasta si otro haña soñonan, mi ta mi ta kon un ehèmpel mas. Mi ta kòrda esaki ta ta, na inicio esaki ta mas serka di kas, den e konteksto tabata un ruman ku ta kon tabata kongregá huntu ku nos, anto nan e bisa ta tin un problema na su pia. Anto diferente manera a purba yud'é, ta kòrda bin médiko, misioneronan, ke sena. Anto pa hasi historia kòrtiku, den un de bianan el a disidí ke ta bai bishitá un pastornan ku ta hasi orashon, ta bin sanashon milagroso, ke sena. Trobe mi no sa te awe ta unda el a bai, Esei informacion mi no tene, lamentablemente. Enton, kiki ta e parti ke ta ke ta konta ku ora el a bai inanan, el a bai dilanti, e pastor a hasi orashon, e kos a bai. Ken kual e ta tin, ta kòrda ta tin glas, mane glas den su pia ku di un òf otro forma nan ta keda sali. E doló a bai, glasnan a disparsé. Anto, ki informashon a hiba e hende? Ki hende mira si e eksperensia aki, ma eksperensia ta nifiká ku aki ta e kas di Dios. Ta aki mi mester ta. Aki mi mester ta. Anto, ki bo ta mira nan aki? Ora nos usa e palabra desviá, sin ku bo para ketu, dor ku hende no a para ketu unda e pueblo di Dios ta, Komo resultado, el a skohe pa bai n'un otro. Dor ku el haña, nan a bisa un eksperensia eksterno ku e por a mira. Anto i nan, nan bisa, mi ta menshoná e ehèmpelnan, kada un di nan pa nos por ta tene nan presente den nos propio eksperensia personal. Kual ta métodonan ku diabel ta bai usa pa kita nos stap pa stap for di e bèrdat? Anto te ora hiba nos kaminda ke pa haña nos finalmente. Yes, thank you. Ok, anto pa pa nos por kana yega ne ne parti kual a mi bisa nos a kuele ultimo bia nos a kuminsa mishi ku nesi, a mi djis tòg m'a pasa tur e e versikulonan. Kaminda ku nos a e pregunta tabata kon pa sa kua soño, vishon, Bos ta di Dios. Ok, enton nos a kue e versikulonan aki, nos no ta bai lesa nan awor aki, pero dos Korintios djes un kua djes kuater, Deuteronomio djes ocho binti un binti dos, Isaías djes ocho binti, tambe nos a wak Deuteronomio djes tres versikulo unu te ku kuater. Tur esaki a trobe pa yuda nos pa nos por haña e kontesta. Anto. Anto, mi ta kere esun ku bo a menshoná último, Chofi, Mi ta kere tòg di dis. Dis bai na dje? Dis nos a referí nos no ta bai lesa sino dikon mi ta esaki klave pa nos kada un tene presente, kual ta Deuteronomio diesocho si mi no ta ekiboká. Kua? Esaki diestres. Diestres, señor. Deuteronomio diestres. Dikon mi ta haña e klave? So hopi bia den, nan nos bisa den saminá soño Ta komo si fuera ta bypass esaki. Generalmente nos ta para ketu riba tur e problema ku a wòrdu menshoná ku e kos no a sosodé òf ku no ta Dios a dun'é, pero hopi a nos no ta para ketu ora e kos bira realidat. Kiko tin ku hasi? Anto netamente e teksto aki ta mustra bo ku asta si e kos sosodé, Anto ora e kos sosodé, bo haña instrukshon pa sigui un otro dios, kual ta nifiká un otro kaminda, un otro lei, un otro mandato, kiko bo ta mira? No ta di Dios. Ke? Einan bo ta mira ke kos ta bira mas serio, pasobra generalmente komo ser humano nos konsepto di algu falsu ta ke kos no por bira realidat. Si e kos bira realidat, e ta bèrdat. Anto nos tin ku yega na mira ku asta si e kos sosodé, no ta nifiká outomátikamente ku e ta di Dios. Sí, generalmente nos ta pone un punt i nana. Nos ta pone un punt i Nos ta pone un punt. Pero siendo ki Bijbel ta bisa, si asta e kos sosodé, pero e ta hiba na sigui otro diosnan ku bo no konosé, e ta mustra bo ku no ta di dje. Ke men, atrobe nos ta tene e palabra diosnan, pero simplemente un, laga mi bisa, un dios falsu su trabou ta pa hiba bo kana un kaminda falsu. Anto i nan bo por kohe den tur ángulo, Jovi. M'a menshoná e parti sanashon, m'a menshoná por ta asta un aksidente ke hende bisa bo ta bai sosodé ku bo, anto el a sosodé. Ken bo por kohe den tur ángulo ku bo ke, kualke sea. Ke kos bira un realidat. Ku hende bisa bo, bo ta bai haña ekis trabou, anto ba hañ'é tambe. Tur esina ta forma nan, eigenlijk e ta bai kria konfiansa. Eksaktamente, kual ta esei diabel ke? Anto einan e ta bira peligroso. Ke di dis pa nos tene presente. Kòrda si nos ta analisando esun falsu ku esun genuino, pa nos para ketu riba dje. Ok, dus, anto di ki nos a mira kon pasá kua soño, vishon, Bos no ta di Dios? Nos wak e promé parti riba kiko nos a mira, si loke wòrdu bisá no sosodé, si ta unu. Di dos nos a mira, e ta bisa, si loke a bisa a sosodé, ke mi atrobe, maske sosodé, pero wak e ta sigui bisa, pero ta guia pa hiba pa kana no konforme palabra. Ke men, asta si sosodé, ke mi keda kòrda rumannan, asta si e kos sosodé, E soño ku bo a haña, e e vishon ku bo a haña, asta si sosodé, pero e no ta hiba na konforme loke palabra ta ilustrá, bo sa ku e soño no ta di Dios. Òf tambe ta bisa si e no ta papia konforme e lei i e testimonionan. Anto punto kuater tambe ta hopi importante, kual ta mustra si e no ta al kaso p'e totalidat di e palabra. Por ehèmpel, atrobe, nan mester ta algun ehèmpel ku nos mes tambe yega eksperensiá, kaminda ku por ta un hende ta bisa el haña un vishon ku ta mustr'é kua kèts ta bai sali, kua kòmpiuter ta bai sali. Pero bo ku e simpel no ken. Dios a bis'é, tin ku bisti kèts kòrá Como el a bisti kets blou, p'esei el haña accidente, ken eigenlijk dor ku el a rebeldiá kontra Dios. Korektamente. Ke men anto asina, òf un hende a bisa un sierto kòmpiuter. Ke men, ora nos wak tur e informashon ei, e ta hibando e hende n'e propósito ku nos ta lesa for e komienso. Ta p'esei nos ta bisa, ora bo ta studia Beibel, bo mester keda kana ku e informashon for e komienso meimei Paso nan ta unifiká ku otro. Bo lag'é bai, ki ta bai pasa? Bo por bai kai den e trampa ku bisa, An, hòmbu, el a bisa mi bisti kèts kòrá, m'a ninga, m'a bisti kèts blou. P'esei. A ta mai aksidente. Ken kiko mi ta bai hasi? Otro un bia a bisa mi bisti kèts kòrá, ki mi ta bai hasi? Kore bisti kèts kòrá. Pero ta Dios ta papia na nan? Asta si e kèts kòrá ta for di kombinashon, bo ta bistié tòg. Eksaktamente. Dus pa nos por mira Kon asta si kos sosodé, kon tramposo e ta. Kimen tur esakinan ta pa yuda nos mira, yuda nos por identifiká, pa nos no kai den e trampa. Awor bo tin di otro un banda di ora ei, si nos wak mas abou, kon pasá kua soño, vishon bo sta di Dios? Ken e otro un banda? Anto di ki nos ta mira si loke, kual ta e kontraste, si loke wòrdu bisá sosodé, Awor ta bai, si loke wòrdu bisá a sosodé i ta guia na kiko? Guia pa hiba pa kana konforme e palabra, si e ta papia konforme e lei i e testimonionan. Anto último punto, si e ta al kaso p'e totalidat di e palabra. Ke men di un ehèmpel, mi bisa, nos ta sintá por ta aki den nan. Nos ta importá Ricardo ta bisa, Dios a mustr'ele ku tin un pen blou den mesa den kushina òf riba arègt den kushina. Anto mester bai mester bai wak e pen blou ei. Awor puntra bo mes. Tau bo hasi pregunta, e vision, e soño of si nan sema e vision ke ku Ricardo a ricibi, e ta di Dios of e no ta di Dios? Sí, nan nos hasi e pregunta, sí. Nos hasi un parti. Evaluativo. Anto. Kiko nos ta pensa, rumannan? Si nos bisa no, dikon? Si nos bisa si tambe, kisas ku nos por bisa dikon. Oke, nos nos kòrda vishon, ma e vishon a bisa nan, Dios a bisa mi tin un pen blou riba e anrèg den sala, anto nos tin ku bai kue. E vishon ei, ke nos a haña informashon, nos tur ta sinta aki den awor aki. E vishon ei, ora bo samin'é, E ta konforme Dios òf konforme e enemigu? Por ta un hende por yuda nos. Nos ta kon un kos simpel pa nos por A kuminsá. base di e informe, a base di e informashon, si ta e informashon ei so, e no por ta di Dios, anto dikon mi ta bisa no? Pasobra kiko ta su fuente? Kiko ta e doel? Kiko ta e, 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 laga nos bisa e mishon? pa e kos. Pasobra dis e pen blou riba e mesa, mi tin ku bai kue. Pa mi hasi kio kuné? Kiko ke men Dios no ta duna nada sin mustra motivashon. Ok, por ta pa nos add on riba dje, nos ta ta skibiendo un estudio, nos ta ta skibiendo y nos ta clásico nos ta usa notebook, anto Dios a bisa mi net Chofi ta skibiendo, anto Dios a bisa mi Chofi e pen ku bo ta usa ei no ta bon, Bo tin ku bai usa e pen blou ku tin den sala. Bai kue pa nos por kabe skibi e studio aki. Dios a mustra mi te pen ei bo tin ku usa. Anto nan bo ta nos djis add on e pen nan nos lo no tabata tin un pen blou ke men ora nos bai wak a resulta berdad tin un pen blou ku a sorprende nos tur. Ok djis djis esei a seka. Anto lokual ku bo tabata skibi tabata ta algu di Dios. Sí, yes, lokual yes. Tabata di Dios, sí, tabata algu di Dios. Ami ta skibiendo. Ta mi pena aki, mi wak. Mi pena aki. Santa wak den kamera. Pero mester ta. Ja, ora si ami si ta yam'é di Dios, pasobra si ta algu pa laga nos bisa glorifik'é, engrandes'é, anto ora semper esei lo ta bin di dje, pero si ta algu no ku no ta glorifik'é òf grandes'é, e no ta bin di dje. Asina mi ta mir'é. Ok, thank you. E lokual ku rumannan ta bisa ei, ku e mester tin un doel ku eseinan, esei ta bèrdat. Paso tin biaha sa sosodé bo ta kana buska un kos, anto Señor ta indiká bo, ei, ta tal kos, tal kaminda. Bo ta bai, bo ta hañ'é pa bo por hus'é pa bo keda kla ku bo trabou. Ke men di eseinan ta konan práktikonan ku anto esei ta bíbliko. Dikon? Pasobra Dios a bisa nos kana kuné, pidi tur loke nos mester, e ta duna nos. Awor, nos no por keda manera ku nos no tin un tata pa nos pidi. Nos, nos por pidi. Dus, anto un bia mi kasá ku no tabata kere nada, awor el a bai, e tabata buska, buska, buska un kos, buska, buska, e no haña e kos. E di ku mi, mi a yega kas, e di ku mi, Bo sa no, M'a bai hasi manera ku bo a pidi, ba hasi lugá mi a bira mi a mira kos pone mei mei di e mesa di karpinté kaminda ku mi tabata traha. E kos ei, enton el a bisa pero promé e no a mir'é, despues el a mir'é. Ami ta bisa ku sí, ta di Dios pasobra Dios ta hasi bondat. Anto nos fe e no ta laga nos keda sin pa e kumpli ku nos fe. Dus ami ta mir'é ku Si e kos ta tin un doel of e tin un funshon, mi tin mester di e pèn, nos mester di un pèn, manera Ruman a bisa, Dios ta mustra bo, bai tal kaminda hañ'é pa bo kaba ku bo trabou. Ami sa, mi a mir'é masha normal. No, pero por falta di eso mi agrega Ruman Glenda, den e kaso aki tin un pèn. Mi tin e pèn kaba ku mi ta skibiendo kuné. Anto el haña un vishon. Den e kaso aki, e parti ku ruman Glenda menshoná, dis dis add on riba dje, kual ta un eksperensia berdadero ku den e konteksto ora bo ta buskando algu, Dios ta permití. Anto den e konteksto ku nan nos bisa e ta, nan bisa e ta algu hopi bunita, ora bo ta buskando e yabi, abo no por hañ'é, pero ta komo si fuera Dios ta permití bo mira e yabi. Nan bisa sí, den e banda ei bèrdat bo ta mir'é, anto kualke ke ta bai krea konfiansa ku Dios lo yuda bo. Pero den e kaso aki, Por ta dis pa mi add on, den e kaso aki, Chofi, of e ehèmpel, kòrda nos kòrda ta un ehèmpel, Chofi ta bezig ta skibi, ke men tin un pen. E ta bezig ta skibiendo e estudio, pero terwijl ke e ta bezig ta skibiendo, manera ku ehèmpel, ama e un vishon, mi a bis'é, Chofi bo tin ku stòp. E pen ku bo ta skibiendo kuné ei, Dios a mustra mi, no ta esun korekto. Bo tin ku bai kue e pen blou ku ta riba. aanrecht, of den e kaso aki riba e bar den kushina, so e pen ei bo tin ku usa pa kaba di skibi e estudio. Anto a base di e vishon ei e pregunta bin, si nos por mira a base di e análisis ku e vishon aki a bin di Dios òf e no ta di Dios. Ken si ta e pregunta. Sa si mas un tiki mas duidelijk pa ruman Glenn. Ya, awor pa sinti ki mas duidelijk pasobra mi no a tende parti ku Chofi ta tin un pen kaba ta skibi kuné. Yes, mi ta tin un pen kaba. Ya, si si Chofi ta tin e pen kaba ta skibi kuné anto e resinta di Dios paso wak ami ta kiko ta e doel kiko ta mi ta bolbe bisa kiko ta e doel kiko ta e nut bijvoorbeeld ya mester mi mama trobe so mi a kòrda riba un les di kindersabbatschool ku mi ta tin na mucha anto mi ta kòrda e historia ku e teacher a konta. Anto el a konta di un mucha muhé ku a pèrdè un florin ku su tata a a dun'el pa e kumpra palo friu kuné. Anto e no por haña esei niun kaminda, anto el a hasi orashon. El a hasi orashon, anto den su soño Dios a mustr'el ku si e hisa tapeit su tapeit di kaminda ta baha su pia riba dje, e ta haña florin boi dje. Ya, mi ta kòrda e historia ei as gisteren. Ke men di, anto, ora e mucha muhé lanta meinta, el a hisa tapijt, en bèrdatmente el a haña e florin. Anto, ku e historia e teacher di sabaskol a mustra ku Dios ta kontestá orashonnan pa pa medio di soñonan tambe. Awo, Esei a dal den mi mente aparte di dje. Pero si bo tin un pen kaba ta skibi kuné, kiko ta e nut pa bo bai skibié ku un pen pretu? Kiko e ta hasi ku e e estudio ku bo ta skibiendo pa Dios? E e ta grandesele mas, elevele mas, si òf nò? Anto e nan mi ta mira ku pakiko Dios ta hasi algu asina. Es p'esei mi ta bisa no ta bini Dios. Ya. Thank Ok, you. danki. Nos ruman Mincha, por abri mic. Sí, bon nochi, pero segun mi ruman Janine ta promé ku mi. Mas No, ta mi ta ta, ta mi ta tin inlog Oh! riba Francisco. Oh, ok. Sí. Um, ami ta sinta pensa, mi ta bisa, e por ta di Dios, ku ta Dios ta guia, Kòrda bo mi ta djis spekulá, pasobra e por ta ku e en ta seki kaba. Òf por ta ku ora mi lanta bai, mi ta mira algu ku mi tin mester di agregá na e kos ku mi ta skibi. Ke mi ta mi ta bisa e por ta di Dios sí òf nò, ke mi ta mira tur dos banda. Pero mi no sa na kiko e ta bai hiba. Anto es esei te tin mas op danki ruman Michi. Ruman Michi ta kla? Sorry. Sí, aha, sí. Tin mas punto? Tin mas pensamentu? Prome ku nos. Tardi, mi por bisa algu? Por mi bisa man? Sí, nos ruman Humphrey. Dal bai numa. Sí, ma ma mi ta tendiendo basta rato pa ta mi tin contesta riba esey, pero e cuento sosode cu mi hopi. Mi ta busca un cos, mi no ta hañ'e. Ta pasa, mi ta mi ta wòrdu, anto mi ta bisa nan, mi ta bisa den mi mes, mi ta nada, mi no hañ'e pasobra mi sa cu Dios ta laga mi hañ'e tòg. Mi ta lora lora, mi por ta henter dia mi no ta hañ'e. Su manera mi ta bes un otro kos kompletamente otro, mi ta haña mi di ate kos ku man ate kos ku mi ta wak ayer aki, ta Dios mes a yiba mi seki dje. Pasobra e ta buta un kaminda ku ayer mi no por a mir'é, pero awe si mi bai e kaminda i bes un otro kos, òf mi a hisa e paña ei, mi por bisa pakiko mi a hisa e paña, mi a mira e kos ku mi ta buska. I hopi bes asina mi ta buska mi yabi. Dios tin bia Mi ta bisa, Dios a manda bo e kaminda si, pero ami ora nan ta konta mi kos, mi no ta kere tur kos si. Si Dios a bisa mi, no, mi no ta kere. Bo mira? Pero manera e hermano a bisa, bo ta haña un kos, mi ta kere ku Dios a yuda mi tur biaha, so ami gusta lubida. Dios, ami tin e eksperensia hopi ku mi ta haña un kos, anke ta sumanisé. Mi ta pasa su dilanti, mi ta hisa un kos, e kos ta tei. Anto tur bia mi ta bisa den mi mes, e kos ei ta Dios so por hasi. Danki. Yes, por ta dis pa nos por continua. Mi kier sa e man di Mincha keda riba, no? No, segun mi ta wou el a el a Ah, el a bis'é por bis'é atrobe, atrobe? sí. Sí, mi kier djis agregá algu di otro un banda. So mi ta bisa si e hende ku ta sintá huntu ku mi. Mi ta bezig ta skibi, ta bisa mi bai kue e pen, e ta haña ku mi tin ku bai kue. Anto si n'e momento mi ta haña ku e ta bai stroba mi, kita mi atenshon for loke ku mi ta skirbiendo, mi ta bis'é no, bai kue, bini. Anto ami ta sigui konsentrá riba loke ku mi ta hasiendo, Pero e ta bisa pa e bo no no kita mi abo tin, konsentrashon. e ta bisa bo no abo tin ku bai kue paso Dios a bisa mi ku ta abo tin ku bai hasié. Por ta di dis pa nos hasié, dis dis pa nos hasié kortiku, pa nos pa nos dis. Sí, Eigenlijk ta sí. dis un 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 ehersisio pa nos por a, nos bisa. Train analisá. Train analisá un rato. Saminá, saminá. Si nos wak den e puntonan ku a wòrdu menshoná, si nos wak e dos, nos bisa e dos Liña kai kolòmnan. afó? Abri, sorry. Ah, Michi ta papiando, sorry Michi. Como a tende mi? Sí, Oh, Sí, sorry. no, sí, sí. sí, Bo dale. sa kai afó un rato, dus nos no tende tu kos. Ah, no, No. sorry. Ah, nos internet. Oh, sorry, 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 sorry. Sorry, nos internet. Sí. No, net, net nos ta refiriendo ku si nos wak e dos kolomnan den e konteksto kon pasá kua soño, vishon, bos no ta di Dios òf kon pasá kua ta di Dios, eigenlijk segun ku nos tabata kontando e vishon, nos mester lo bai wak riba e puntonan. Anto, si nos wak, eigenlijk nos ta ku e ehèmpel riba e último punto. Cual den e sentido nos wak cu loke a wordo bisa no ta al caso pa e totalidad di e palabra. Ke den e contexto atrobe Dios a manda nos skibi Bijbelstudienan, por ta nos ta usa pen, por ta nos ta usa, nos bisa, nos ta usa computer, Pero atrobe, Dios no a bisa nos ku atraves di su Palabra bo tin ku usa ekis pen. Pasobra si bo usa e otro pen, e palabra no ta bai sali bon. Kimen, e vishon ei ku e persona, den e kaso aki, Joffrey menshoná Ricardo a risibí, bo ta bai nota ku no ta di Dios. Den e konteksto ku e no ta al kaso pa e totalidat di e palabra, no ta bai hasi un diferensha ku mi skibi e Bijbelstudie ku pèn oraño òf ku mi skibié ku pèn blou. Anto, den e sentido ei, troba e ehersisio por a zona simpel, nos ta bai mira ku nos tin ku bai ta train analisá. Pasobra si bo yena e konklushon ku ta Dios a papia, kiko bo ta bai hasi ori? Bo ta bai pone bo pèn, den e kaso aki, bo ta bai pone bo pèn oraño abou, bo ta lanta i bo ta bai kue e pèn blou. Pero dor di hasi e akshon ei, eigenlijk bo a krea un konfiansa den e forma ku e persona ta tende bos òf ta haña vishon. Anto komo resultado, despues ora e persona haña un otro, Tiki tiki e kos ta bai, nan nos bisa ta bai kuminsá tuma kontrol. Anto ora ku en bes di bo ta bibando atraves di e palabra, bo ta bai kuminsá biba atraves di kada vishon, eksperensia ku e persona risibiendo. Den e konteksto ei, nan e bisa bo ta bai mira ora ku e ehèmpel ku nos a duna spesífiko, no esnan ku por ta bosnan a ilustrá, pa mi dis menshon ku e ehèmpel ku nos a duna spesífiko, Bo ta bai mira ku no tabata di Dios òf no ta di shelu. Ok, nos tin di su man Isaac? Por ta nos ruman bon siman. Sí, wak, nos ta bibando den un tempu no ku ku nos mester ta masha kouteloso mes den tur e partinan ei. Dikon? Pasobra pa hopi be tende kiko nos ta bisa. Un bos a bisa mi. Awor, ora bo ta bisa un bos a bisa mi, dikon? Pasobra por ta bo no sa mes ta ken a papia ku bo. Si ta bo mes ta papia ku bo mes, si ta Spiritu Santu ta papia ku bo mes, òf ta òf ta Satanas ta papia. Anto esei mes ta mustra bo ku ya kaba bo ta bo ta ehersiendo, nos ta nos ta ehersiendo tin ora un duda. Tin un sita den Mensahe Selekto ta bisa, No bai serka Dios pa boso mes, resa pa iluminashon divino, pa bo ta sigur ku bo konosé e bèrdat di bèrdat. Di manera ku ora e poder poderoso ku ta hasi milager ta wòrdu desplegá, e enemigu bini komo un angel di lus, bo por distinguí entre e obra genuino di Dios i e obra di imitashon di e poder di skuridat. Esaki ta esaki ta inkluyendo den e kosnan di mas chikitu. Pasobra e enemigu no ta importá ku ta un angua e tin ku usa pa e por gara bo atenshon, basta e hala bo atenshon, basta e hala nos atenshon. Yes, yes. No, mi ta kere e, e parti ku nos ruman Edson a menshona ta klave. Anto eigenlijk, nan bisa Jeremias 17, 9 ta bisa ku e kurason ta engañoso. Of ku e kurason ta No tin mas nada mas engañoso. engañoso ku e kurason. Ke men, kiko bo ta mira nan ke? E promé punto ku nos tin ku mira ta nos mente ta engañoso. Anto, dor ku mi sa ku mi mente ta engañoso significa mi tin mester di un yudansa externo, cual den e caso aki ta e obra di e Spiritu Santu a traves di e Palabra. Ke men, hasta, anto einan ta e parti bunita, ku mi des add on riba e parti ku Edson a menciona, ku Hesus a bisa nos, ora e Spiritu Santu bini, e ta bai tuma di Hesus i e ta bai duna na nos. Ke men, hasta e, mi ta usa e ehempel, hasta e Spiritu Santu, cual un Juan 4, 1, si mi no ta ekiboká, ta menciona, ku bo tin ku bai ta husga, bo tin ku bai na tèst tur spiritu pa bo sa sigur ku ta e spiritu korekto. Ken asta ora bo pensa ku ta spiritu santu, bo tin ku bai tèst e atraves di e palabra. Pasobra e spiritu santu, ku hopi ta yama spiritu santu, no por papia kontra e palabra. Ken nos ku un ehèmpel simpel. Si e Spiritu Santu a inspirá e profeta bisa, No kome a. Anto diripiente ta bini unu bisa bo, kwen, kontra e palabra kome a, tur kos por kome, ya bo sa kaba ku e bos, e vishon, e soño ku hende haña, no ta di shelu. Apesar kon salú ku hende por mustra, kon bon e por mustra, pero bo tin ku yega na mira ku no ta Señor a papia. Si no bo por wòrdu tentá. Kèm ta kere tòg e pida ku Edson a menshoná ta klave? Nos bisa pa nos kada un por tene presente. Yes, anto nan bisa mirando nos ora, lastimamente nos tin ku terminá awe tardi, awe nochi, òf tardi pa nos. Nos ta spera ku tur lokual ku nos a kompartí por tabata di gran bendishon pa kada unu. Nan bisa e rekordatorio ku nos Ke laga tras pa kada un di nos rumannan ta pa nos kada unu por keda kòrda ku nos tin ku saminá tur kos, tene na loke ta bon i apstené di tur loke ta malu. Men, esei ta nos lokual nos tin ku gara na dje. Anto natural atrobe Kedando kòrda ku e puntonan ku nos a mira kinanan, e loke m'a mira, e loke m'a tende, e loke ke men, ki ki e propósito ta? Anto, anto nan a bisa mas ku tur kos, nos tin ku keda kòrda Dios su propósito pa ku mi bida, pa ku mi ruman su bida, pa ku mi kas su bida, kiko e ta? Pa forma karakter di e imágen di su Yu Cristo Hesus. Bo wak Romano ocho, versíkulo bintinuebe ta bisa bo ku Dios ke restourá den nos imágen di su Yu. Ke men, e kos ku Dios ta deseá, e kos ku Dios ta imped, e kos ku e ta hasi un máksimo esfuerso p'e por logra den ser humano, no ta pa nos haña soñonan, No ta pa nos haña vishonnan, no pa nos ta tende bosnan, pero pa karakter di Cristo Hesus por wòrdu reprodusí den nos bida. Anto, si bo yega na kere esei, bo forma e mentalidat ei, ya kaba e ta bai yuda bo ku si akaso Bo haña un soño, bo mente ta hopi mas helder pa bo por bai analisá pa kompará. Pero hopi bia ki bo ta haña problema, nos no ta den e proseso di sanktifikashon ei. Nos ta den un proseso kisas ku nos no tin goso den e kaminata, nos no tin pas. Aparentemente tur kos ta bai robes. Anto ki bo ta bai haña? E hende eigenlijk ta deseando na haña algu ekstraordinario. Anto einanan hopi bia e enemigu ta bai presentá. Ke eigenlijk Jovi si bo a kere hende ta den un estado di deskonekshon Anto den e estado ei e ta haña un revelashon maravioso. Korekto. Anto sin ke para ketu, e revelashon ei dor ke ta e ta bai produsiendo, no? Si un keda kòrda kon un kurpo humano ta funshoná, ken bo kurpa ta bai produsí sierto kímikonan, por ehèmpel, e ta bai e ta bai produsí sierto dopamina ku ta laga bo sinti bo balorá, e ta laga bo sinti bo bon, e ta laga bo sinti bo duna bo e puesto ku Por ta bo ta wak ku hendenan no ta duna bo. Dus tur esina atrobe ta formanan, trampanan ku enemigu por usa. i ta usando pa por hiba nos pa alehá mas for di e Palabra i no nos so, konhunto ku henter nos hogar òf amistatnan. Dus pa nos por keda tene esaki na kuenta, propósito di Dios pa mi, ku Dios ke duna mi awe pas mental. Esei Dios ke traha, ku ta nifiká viktoria riba piká. Bo no por tin pas mental sin viktoria. Anto e viktoria ta kuminsá den bo mente. Si den bo mente tin yen pensamentunan ta ta persiguí bo, e ta molestiá bo, no ta duna bo trankilidat, ta nifiká bo falta viktoria òf bo no tin viktoria, ku ta nifiká ousensia di e palabra. Anto Dios ke bini den nos bidanan, atraves di nos mentenan, pa duna nos kada unu e viktoria ku nos mester. Oke, esaki ta tur kos pa awenochi. Por ta dis laatste versíkulo cho pa nos sera kuné. Oke. Dis pa nos tene presente pa E próksimo bia ku nos ta bai topa otro kual nos ta den Malakias 4. Kual ta otro siman tos? Jennifer ta otro siman nos ta kontinuá atrobe pa nos ta. Ok Jennifer ta konfirmá ku nos. Ok Jennifer ta konfirmá. E ya otro siman djadumingu nos ta kontinuá ku bosan anto pero mi ta bisa un be aki. Si nos ta papia nos ta papia un be nos ta papia. Nos p'e despues di e les. Si den Malakias 4 nos ta disi lesa versíkulo 5 ku 6 anto esaki ta e parti ku nos ta bai Analisá huntu paso nos tin ku yega na sa kiko ta nos mishon, kiko ta nos propósito, anto atraves di nos mishon, propósito, e meta ku nos tin riba kara i tera pa nos por bai ta saminando soñonan, vishonnan, bosnan, etcetera. Anto, si nos wak den Malakias kuater, ta dici les versíkulo sinku ku seis, e ta bisa, Mira, mi ta bai manda profeta Elias serka boso promé ku binida di e dia grandi teribel di Señor, i E lo restaurá kurason di e tatanan pa nan yunan i kurason di e yunan pa nan tatanan, pa Mi no bin i afligí e tera ku maldishon. Pen, ki nos ta mira atrobe? Nos tin ku bai studia e obra Di Elías, cual den e caso aki, di Elías cu a bin na e prome binida di Jesus pa nos por comprende nos obra den e fin tempo. Entonces nos ta bay ta analisando atrobe teniendo na cuenta e parti di e guera spiritual. Pasobra si tin un Elías, den e caso aki, ta dici cu mi a menciona, un Juan Bautista berdadero, ta nifica ta bay tin Juan Bautistanan falso. Anto kual ta bira importante ora pa nos por komprondé, pa nos por analisá i pa nos por sa kiko Dios ke pa nos kada uno awe. Bon, ora mi kere di swak si ta tin mas pregunta, remarke promé ku nos sera. Nos ta bai terminá te ku akinanan, anto nos ta bai tende ki dia nos ta bai kontinuá e ora. Ora, si no tin un pregunta, remarke, por ta segun ku bo ta, òf mi tin mic abrí, ta un pregunta tin, si òf no? No, ok. Pero Mi si. remarke ta ku ta p'esei nos mester keda den e palabra pa nos por sa tin ter ora ku nos por sa ku esaki esaki ta e e palabra. Dus esaki ta para skibí anto pa nos no bai desviá. Paso bo ta desviá ora ku bo no ta den e palabra. Yes. Si tambe ta un punto ku nos ta bai para ketu riba dje anto mi ta kere ta importante kual kon e bida devoshonal trobe no ta hinka aden pero dor ku ruman Glenda hasi pregunta mi trese mesora ku nos ta bai pone aden ken kon e bida devoshonal di Juan den e kaso aki Elias tabata. Anto pa nos por kohe su mesun ehèmpelnan bin kuné pa nos awe. Pa nos por wak si nan tabata biba di vishon pa vishon, di bos pa bos, òf si nan tabata studia e Palabra di Dios, kiko nan tabata hasi. Kimen puntonan mi ta kere ta importante den e totalidat di e guera òf e bataya ku nos kada un ta eksperensiando. Ken mi ke gradisí ruman Glenda tòg pa e punto menshoná ei, pa nos tene presente sigur tambe. Bueno, ora ei, si no tin mas punto e ora ei, kier a pidi kariñosamente ku nos por baha nos kabes pa nos bai den un palabra di orashon. Nos ta resa, Nos Tata ku ta na shelu, nos kier a gradisí bo, pidi bo danki, Tata, pa bo palabra, Tata. Nos kier roga bo pa bo yuda nos, Tata, paso bo a bisa nos Ku berdaderamente den último dianan aki engañonan lo bai abundá, Tata. Nos a mira ku e enemigu a bin ku gran furia abou pasobra ked'é poko tempu, Tata. I p'esei nos ke pidiu bo yudansa pa nos por diserní, Tata. Pasobra sin bo, seguramente nos lo wòrdu engañá i seguramente nos lo kai den mesun trampa ku Adam ku Eva. I miles i miles di ser humano, inkluso nos den algun momentu, tambe a kai den dje, Tata. P'esei nos ta roga bo i pidi bo pa bo Spiritu Santu por ta spiertando nos, pa e por ta alertando nos, pero riba tur kos, pa e por mustra nos e importansia di estudio, di analisá bo Palabra, pa nos por sa kiko ta bo deseo i kiko ta bo boluntat pa nos bida, Tata. Tata, mi kier a pidi bo pa kada un presente, pa kada un di nos, Tata, Pa bo por yuda nos mira ku berdaderamente nos biba den e último tempu i ku engañonan ta hopi i grandi, Tata. Pero ku bo a primintí nos ku tur ku keda fiel na bo, tur ku keda ankrá na bo palabra, nunka lo wòrdu engañá, Tata. Pero ku berdaderamente bo angelnan lo protehá i kuida nan. P'esei mi ta rogá bo i pidi bo pa bo por lanta nos deseo Yuda nos mira ku nos tin mester di bo palabra pa nos por kana pa medio di fe, Tata. Danki pa kada kos. Sigui guia nos, ta piniel kere pidi bo den dushi precio nomber di bo Yu Cristo Jesus. Jesus. Amen. Amen. Jennifer, sera bo mai. Amen, amen. Danki Sophie ku Ricardo pa trese e tremendo parti Danki aki, Sophie. dando un bes mas na nos atencion kon importante ta um, e palabra di Dios, anto pa nos ta ancra den dje. Um, otro siman, um, djadumingu, nan lo sigui ku e parti aki, e soñonan. Pero mañan e programashon aki lo kontinuá. Si bo ke keda na altura di tur e profesianan ku ta pasando aktualmente, aki bo mester ta na bo kanal Ainda Tin Speransa.